はそろそろこの、今日のテーマに関してクラスを始まります。この今日のクラスの、ゲスト法話は、ヤショーダナンダンプラブという、シラプラブパーダのその時のシニアな、弟子から聞きます。私たちはこのゲスト法話はいつもこの先輩たちとかシニアな弟子たちとかシラプラブパーダの方たちからこの法話とかいろいろ聞いてよくクリシュナ意識のことを学んでいます。今日の法話では今始まる前に私はちょっとヤショダナンダンプラブに関して簡単な説明とか教えたいです。ヤショダナンダンプラブは1967年に初めてシラ・プラブパーダに見ました。あの時、シラ・プラブパーダは、カナダのモントリアールという町で、キータンのプログラムとか行いました。その後は、ヤショダナンダンプラブはちょっとシラ・プラブパーダのこの運動に入って1969年にシーラ・プラブパーダに真剣に従ってシーラ・プラブパーダから入門を受けました。その後はいろいろサンキータナとかクリシュナ意識広めることとかいろいろなことでこの運動に参加しました。その後は71年にグルクリパという経営者と一緒にカリフォルニアとかバークリーでサンキータナとか参加しました。その後は71年から73年に日本に行ってこちらにクリシュナ意識を教える感じとか広げる感じに参加しました。74とか75年にも日本にいました。その時にたまに来ました。その後はインドとか南インドにも行ってクリシュナ意識を教えました。76年にいろんなプラブパーダの運動にいろんなお寺とか始まるのことに参加もしました。シーラ・プラブパーダはヤショダナンダンプラブにグルクラという経営者たちの学校のメインな方として受けました。ヤショダナンダンプラブは、このインドではグルクラというこの精神的な学校の代表もいました。ヤショダナンダンプラブはいろいろこのヴェダ文化とかクリシュナ意識の経典とかいろいろそういう素晴らしい読書の学者もいます。私たちは今日はバクティ・ヴィノーダ・タクラとかバーマナ・ジェンティとか指定継承上に関してヤショダナンダンプラブからいきます。ヤショダナンダンプラブようこそ私たちのこの日本ジャパンというこの経営者たちの家族でようこそ。ハレクリシュナ、ヤショダナンダンプラブ。Hare Krishna, konbanwa, konbanwa. おはようございます from here. Hare Krishna. Very good. So you're able to see the video here? Everything okay? Yes, Prabhu. We Very can good. see your grace. Very And, good. We heartily welcome you for coming here to give us a very nice class today and Okay. take our Very questions. good. Now, I don't know if everybody follows English. I'm assuming most people follow English, and you'll be translating what I say into Japanese? Yes, we have a very nice devotee, our Nitai Gaur Yogi Prabhu, so he will be
translating parallelly in Japanese, like you will be speaking a sentence and he will be translating that. Oh, very good. Excellent. Very good. So usually with our classes, we beginning by chanting some Sanskrit verse, like Om Namo Bhagavate Vasudevaya, like that. So I will do that, and then I will speak the meaning in English, and the Tagore can translate. Yeah. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Everyone can repeat. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Repeat. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. So the meaning is, O my Lord Sri Krishna, the son of Vasudeva, the all-pervading personality of Godhead, I do offer my respectful obeisances unto you. O Shunaru Krishna yo, Vasudeva no musuko yo, arayuru basho ni henzai shite orareru kata ni sonke no re o sasagemasu. So first we will read a verse from the Srimad Bhagavatam, Canto 1, Chapter 2, text number 4. Narayanam namaskritya. Narayanam namaskritya. Naram cheva narottamam. Naram cheva narottamam. Devim saraswatim vyasam. Devim saraswatim vyasam. Tato jayam mudirayat. Tato jayam mudirayat. The meaning is, one should utter the means of conquest, Srimad Bhagavatam, after offering respectful obeisances. You can go ahead, Nitai Gaur Prabhu. Srimad Bhagavatam o rosusuru mae ni kono yo ni sonke no re o sasage nakute wa narimasen. 1. To the personality of Godhead, Narayana. 思考人格心 Narayana. 2. To the Nara Narayana Rishi, who is the supermost human being. そして、2番目はナルナラヤンリシ、超人間的な方である。3. To the Mother Saraswati, the goddess of learning. 3番目は学問の女神サラスワティ。Then 4. To Srila Vyasadeva, the author. そして著者でいらっしゃるヴィアサデワ。So welcome everybody to this discussion and reading. Today we will read a few excerpts from a letter from Srila Prabhupada about Bhakti Vinoda Thakur and a lecture of Bhakti Vinoda Thakur by Srila Prabhupada. 皆さん、本日お越していただきありがとうございます。今日はシラ・プラブパーダがある講座でバクティ・ヴィノダ・タクルについて語ったその手紙を読みます。Very good. So first we will read from a letter from Srila Prabhupada on November 20th, 1968. November 20th, 1968. 22日、11月、1968年でプラブパーダによる手紙を読みます。Srila Prabhupada said, regarding your questions, I read in a book sent from India that Srila Bhakti Vinoda Thakur was sent directly by Lord Chaitanya
from the spiritual sky. その答えにプラブパーダがこのように書いています。私はその本に読みましたが、シラ・バクティ・ヴィノダ・タクルがシュチャイタニャご自身の命令によって精神科医からこの地球上でおられています。I'm not sure if the book was bona fide. Is the above true? そしてその本は権威である、またその真実であるというはまだ明確できていないです。Someone, a godbrother, brought up that he heard that Srila Bhakti Vinoda Thakur was at one time an impersonalist. Was he ever? ある人がバクティ・ヴィノダ・タクルは非人格主義者だったというふうに語っていました。Prabhupada continues, yes, what you have heard is all right. プラブパーダが続いています。はい、おっしゃる通りです。Just like Arjuna is constant companion of Krishna, as it is confirmed in the 4th chapter of Bhagavad Gita. バガヴァッドギターの第4章に確証されているように、アルジュナが主クリシュナの永遠なる交際者で。Krishna says that both Arjuna and he appeared many times in this world. クリシュナがこのようにおっしゃっています。クリシュナとアルジュナ、2人が何回もこの世界にお現れになりました。But he had forgotten his past appearance, and Krishna did not. しかし、アルジュナが過去のその出現を忘れましたが、でも、クリシュナが忘れていません。Krishna is like the sun, and Maya is just like darkness. クリシュナは太陽と例えられます。そしてマヤは暗闇です。Where Krishna is present, there cannot be any darkness. クリシュナがいらっしゃるところに暗闇が存在しません。So as Arjuna, although always in the presence of Krishna as eternal companion in friendship, そしてアルジュナがその永遠なる友人の関係を持っていらっしゃいました。still he had some illusion in the battlefield of Kurukshetra. なのに、そのクルクシェトラの戦場で元素、少しずつの元素がありました。And Krishna had to dissipate that darkness by the teachings of Bhagavad Gita. そしてクリシュナがこのバガヴァッドギターの教えによってその元素を取り除くはずでした。The purport is sometimes even a liberated soul, liberated person like Arjuna, plays the part of a conditioned soul. その結論とは、時々その下脱を解放された魂がその条件づけられた魂としてのその舞台をとって振る舞っています。In order to play some important part. そのとても重要な立場、重要なその地位として現れています。Similarly, Bhakti Vinoda Thakur for some times was associating with the impersonalist. 同じようにバクティ・ヴィノダ・タクルは非人格主義者と交際していました。And then he exhibited himself in his true color as pure devotee. そして、自分のその本当のその色、本当のその場面、純粋な敬愛者としてのその真実の場面を見せました。Exactly in the same way as Arjuna exhibited in the beginning as a conditioned soul. ちょうどアルジュナが最初に条件づけられた魂のように触れまいました。
and then as a liberated soul. そして後で、解放した魂として、So there is nothing to be misunderstood in this connection. なので、この物事に関して、誤解してはいけません。Krishna and his devotees sometimes play like that. クリシュナの敬愛者が時々このように、振る舞っています。As much as Lord Buddha, although an incarnation of Krishna, preached the philosophy of voidism. ちょうどシュブッダもクリシュナの化身として現れて、教務の哲学を説教しました。These things are conducted in terms of place, audience, time, etc. このような活動は場所、時間、そして人々によって、与えられています。In the Chaitanya Charitamrita, it is said that the activities of the Vaishnava cannot be understood even by the greatest scholar. チャイタンナ・チャリタムリトの中で、このように語られています。そのワイシュナワの活動は偉大な学者でさえ理解できません。So we have to understand everything through the transparent via media of the spiritual master. なので、このような物事を透明なそのメディアを使って精神指導者を通して理解しています。So there is no doubt about it. なので疑問が何もないということです。That Srila Bhakti Vinoda Thakur is eternal energy of Lord Sri Krishna Chaitanya Mahaprabhu. バクティ・ヴィノーダ・タクルは主チャイタニア・マハプラブの永遠なるエネルギーです。And whatever he did was just to suit the time, place, circumstances, and etc. そしてバクティ・ヴィノーダ・タクルの活動は時間、場所、状況によってふさわしいでした。There is no contradiction in his activities. バクティ・ヴィノーダ・タクルの活動に矛盾はないです。Yes, also what you have learned about Shukadeva is correct. そして、シュクデワについて学んだことも正しいです。He stayed in the womb of his mother for 16 years. スクデウゴスワミは自分のお母さんのお腹の中に16年間宿っていました。Because he was fixed on the Brahman conception. なぜなら、スクデウゴスワミはこのブランマンの概念に執着していました。And then, on hearing Srimad Bhagavatam, he became realized. そして、シリマッバーガタムを聞くことで啓発されました。And decide to come out and be active in the service of the Lord to enjoy blissful varieties. そして、お母さんのお腹から出たくなりました。そして、主に使えることで精神的な喜びを味わいました。So these are statements from Srila Prabhupada about Bhakti Vinoda Thakur in a letter in 1968. このような言葉はシュラ・プラブパーダによって、バクティ・ヴィノダ・タクルについてあります。この手紙は1968年に書かれていました。So now what I will do is we will read from a lecture of Srila Prabhupada on the appearance day of Bhakti Vinoda Thakur. I will read a few. これからシュラ・プラブパーダがバクティ・ヴィノダ・タクルの
お現れの日に行った講義から読みます。Srila Prabhupada. So today is a very auspicious day, Thakur Bhaktivinoda's birthday. シュラ・プラブパーダがこのようにおっしゃっています。今日はとても貴重な日です。今日はシュラ・バクティヴィノダ・タクルのお現れの日です。Here's the picture of Thakur Sachidananda Bhaktivinoda. He was one of the acharyas in this disciplic succession from Krishna. こちらにシュラ・バクティヴィノダ・タクルのその写真があります。シュラ・バクティヴィノダ・タクルはクリシュナから始まる指定継承上のアチャリアです。We've got a succession table from Krishna, genealogical table. 私たちがそのクリシュナから始まる継承のテーブルがあります。There are two kinds of genealogical tables. One by the Semina father, his son like that. 2種類のその継承があります。一つはその聖域について、例えばお父さんのお父さん。That is material genealogical table. それは物質的な継承です。And there is one spiritual genealogical table, disciplic succession. そして、精神的な継承があります。その継承を指定継承と言います。Just like Krishna, the original father, supreme personality of Godhead. ちょうどクリシュナのことです。クリシュナは思考人格神、そして根源なる父親です。He spoke the Vedic knowledge to Brahma, Lord Brahma. クリシュナはこのヴェーダの知識を主ブランマに語りました。He spoke to Narada. そして、ナラダに語られました。Narada spoke to Vyasa. ナラダはヴィアサに伝えました。Vyasa spoke to Madhvacharya. ヴィアサがマドワチャーリアに伝えました。So in this disciplic succession, Lord Chaitanya, from Lord Chaitanya, the six Goswamis. そしてこの指定継承を通じて、シュチャイタニアから6人のゴスワミ。And similarly, coming down, Bhakti Vinoda Thakur, then Gaur Kishore Das Babaji Maharaj. そして、その下に降りていくと、バクティヴィノダ・タクルにたどり着きます。そしてバクティヴィノダ・タクルからゴール・キショーダース・ババジ・マハラジ。Then my spiritual master, then we are next generation, my disciples. そして、私の精神指導者、その後、次のその継承、私の弟子たち。So there is a disciplic succession. なので、こちらに指定継承があります。And the acharyas, they are authorities. そしてそのアチャリアたちが権威者です。Our process of knowledge is very simple. 私たちのその知識を習得する方法はとても簡単なものです。We take it from the authority. We don't speculate. 私たちは権威からその情報を習得しています。そして資格していません。Speculation will not help us to come to the real knowledge. 推測することは真の知識にたどり着くために役に立ちません。Just like when we are in difficulty in legal implication, we go to some authority, lawyer. 例えば何か法的な問題があったとき、弁護士の
ところに行きます。When we are diseased, we go to a physician, the authority. そして、病気になったとき、お医者さんのところに行きます。そのお医者さんがその権威者です。There is no use of speculation. 推測をする意味がないです。Suppose I am in difficulty in some legal implication. 例えば、私は何か法律的な物事にその困難を感じています。I simply speculate. I shall be free in this way and that way. そして、ただ推測することで、こうして、あれして、問題が解けると推測します。That will not help. そのことは役に立ちません。We have to go to the lawyer who knows things and he gives us instruction. 私たちは弁護士のところに行けなくてはなりません。弁護士がその法律的な法的な物事をちゃんと分かっていますから。That you do like this and then you'll be free. そして私たちがそのようなことをすることで、こんなのを乗り越えることができます。Similarly, when we are diseased, if I speculate at home, 同じように病気になったとき、家にいながら思索して、that my disease will be cured in this way and that way. No. 私のこの病気はこうなって治るか、あれなって治るかと思索したら、that is useless. そのような思索したら、その役に立ちません。無意味なものです。You go to an authorized physician and he will give you a nice prescription and you'll be cured. そして、私たちがその権威あるお医者さんのところに行きます。そしてそのお医者さんがちゃんとした医療方法を伝えます。その方法を従って、治ることができます。That is the process of knowledge. それがその知識の方法です。But in the modern age, people think that I am free, I'm independent. しかし、この現代で、人々がこのように考えています。自分が自由です。自分は独立しています。And I can make my own solution. そして私は自分の解決方法、解決策を作ることができると考えています。That is rascaldom. That's not good. それは邪悪的なものです。良くないです。So Arjuna, when he was talking with Krishna as friend, そしてアルジュナがクリシュナと友人として、話していたとき、but when he saw that there was no solution talking like this, そして、この友達のようにクリシュナと話して、何もその問題の解決がないと気づきました。he surrendered to Krishna. そしてクリシュナに身を委ねました。He says, Shishyasteham aham, Bhagavad Gita 2:7. Myself, I surrender unto you as your disciple. バグワッドギターの第2章の7節に、シッシャステハムというは、これから私はあなたに身を委ねますと言います。So that is the Vedic injunction. それはそのヴェーダの見解です。That if you want to know transcendental knowledge or science, もしそのヴェーダの知識、その超越的な知識を知りたいとならば、transcendental means beyond the scope of your direct perception. この超越
的という意味は、この直接、その感覚の認識を超えた。So spiritual knowledge is beyond the scope of our sense speculation. 精神的な知識は私たちが持っている感覚の認識範囲を超えています。Just like when a soul, a spiritual spark only leaves this body, you cannot see. ちょうどこの魂がこの肉体から離れていくと私たちが見ることはできません。Therefore, atheistic class of men, they speculate, there may be a soul, there may not be soul. なので、その非人格、なので、無神論者たちはこのように思索しています。魂がいるか、魂はいないかと。Or the bodily function was going like this, now it stopped. そして、この体のさまざまな機能がこのように行動しています。今、止まっています。The blood corpuscles now cease. そして、その血の流れが止まりました。It is no more red, it is white, therefore life. そして、もう色も変わって、いました。These are speculation. すべてがその思索です。This is not actual knowledge. このようなものは真の知識と言えません。Actual knowledge you get from the authority, Krishna. 真の知識は権威から得ます。クリシュナから得ます。He says, Tata dehantara praptir dirastatra namohyati. Just like the soul is passing through different stages. クリシュナがこのようにおっしゃっています。この精神的な魂はさまざまなその状況を通じて経ています。Dehinosmin yata dehe, Bhagavad Gita 2:13. Deha means this body. バグワッドギターの第2章の13節にこのように語っています。このデヒ、デハとはこの体のことです。Asmin dehe, in this body there is dehi. Dehi means who is the owner of this body, that is soul. アスミンデヘとはこの体の中に、そしてそのデヒはこの体の中にいるもの、それは魂です。That is passing through childhood, boyhood, babyhood, youthhood, old age. その魂が少年、青年、老年を通じています。Everyone, you can perceive that you were a child, you were a baby, you were a boy. 誰でもこのようなことを理解することができます。私は子供でした。私は大人でした。というふうに理解することができます。Now you are a young man or old man. そして今、若い人、または年を取った人と So you are there. So you are passing through different types of bodies. こちらにいるからこそ、さまざまな体を変えています。Similarly, when you give up this body, you accept another body. 同じように、この体を捨て去った後、新しい体を得ます。What is the difficulty? ここに何が難しいでしょうか。Tata dehantara praptir dirastatra namohyati. There is no question of becoming astonished. こちらに驚くべきことはありません。
how transmigration of the soul takes place. そして、この魂の転生がどのように行われているか。The vivid example is there. とても明確なその事例があります。Simply you require little intelligence. 少しだけのその知性が必要です。That intelligence is developed through the instruction of Acharya. そのような知性はアチャーリアの指導によって発達します。Therefore, Vedic injunction is not to acquire knowledge by speculation. なので、この施策する方法で知識を習得しないとはヴェーダの見解です。Chiram vichinvam. Chiram means for thousands of years you can speculate. You cannot understand what is God. 1000年間施策しても神について何も理解することはできません。That is not possible. それは不可能です。But if you receive knowledge from the devotee, he can deliver you. そして敬愛者から知識を得たいと願えば、その方が知識を与えることができます。Therefore, Vedic injunction is tadvigyana. In order to understand, なので、そのヴェーダの見解はこのことを理解するために、Vijnana means science. If you want to know the transcendental science, then you must approach a guru. ヴィギャーナとはその科学です。そしてこの超越的な科学を理解するためにグルに近づかなくてはなりません。Tadvijnanartam. In order to understand, if you're at all interested to understand the spiritual science, もしこの精神的な科学を理解したいという望みがあれば、Tadvijnanartam sagurumeva abhigachet. You must approach guru. Guru means this disciplic succession, as I've explained. そのためにグルに近づかなくてはなりません。グルとはこの指定継承上、先ほど説明したその指定継承上です。So now what we will do, we'll open the discussion for any questions that anyone may have. I realize time is going fast. It's already 5:15 p.m. here. I don't know what time it is in Tokyo now. 9:15 a.m. A.m. Yes. on Saturday. Yes. Saturday your time. Oh, here is Friday. It's Friday afternoon in California, 5:15 p.m. Very good. So if anyone has any questions, you kindly ask questions. We'll try to answer the best way we can. 皆さんどなたかその質問があったらぜひ私たちがこの質問を今時間を残ってますから答えることができます。No question. Very intelligent. They all understand just by hearing. Shrutidar. Prabhupada used to say that in previous ages, people used to listen once and they would remember forever. So very intelligent crowd. They understand. They hear from Prabhupada. They understand everything. プラブパーダがこのように言っていました。その昔々は人々がただ聞くことだけで全てを理解していた。なのでこちらに集まった皆さんもとてもその知的と思います。もう全てを理解しておられます。One time in Japan, we went to a place called Nara. In Nara, there's a very, very big, very tall deity of Lord Buddha. And they had a little shop where they were selling souvenirs. ある時、私たちがその奈良に行きました。その奈良に、シュブッダのとても強大なそのご神女があります。そこに
たくさんのお土産が売っています。The local Japanese people told us this is the biggest Buddha in Japan. そしてその地域の方々がこのようにおっしゃいました。この全国日本でこの最大のこのブッダの信条です。So they told us to go to a small shop, souvenir shop. そしてそのお土産店に行くことを勧めました。So they were selling postcards. そしてそのお土産店がその手紙のそのカードを They had a postcard of Lord Krishna playing the flute, but it looked like a Japanese Krishna. そうです。そしてその切符、その手紙を送るためのその切符を売っていました。その切符にクリシュナのその笛を吹いているクリシュナの絵が描かれています。でもそれは日本人クリシュナっぽいでした。Because in ancient Japanese history, there is a lot of similarity between Japanese history and Indian history. なぜなら、その昔々は古代日本と古代インドのその歴史がたくさんのその類似があります。In the Shinto religion, there are many gods and goddesses which are very similar to many of the devas and devis in India. そしてその神道の中に存在する半神たち、女神はそのインドにいるその半神と似ています。Yes. So this is very important point because when we were in Japan, our impression of dealing with Japanese people, they're very inclined towards spiritual inquiries. 私はこの日本にいたとき、このように印象がありました。その日本の方々がその精神的な知識のためにその傾向を持っています。When we went to Kyoto, many of the local people, some local people took us to the temple, and they explained that these temples were meant for meditation, prayer, reflection, like that. そして京都に行ったとき、京都のその方々が私を特定のそのお寺に連れて行って、そこでそのお寺が瞑想をお祈りのためにあると伝えました。That is why in Kali Yuga, the current age of quarrel and hypocrisy, there are many disturbances in society everywhere. このカリの時代で、このカリ偽善と争いの時代で、どこでもその混乱が行っています。It is explained in the Srimad Bhagavatam that in Kali Yuga, Kaler dosha nidhi rajan astyeko mahangunaha, that Kali Yuga is an ocean of faults. シリマッバーガータムにこのように語られています。カリウガはその欠陥の海、欠陥だらけの海というものです。But there is one great quality, astyeko mahangunaha. しかし、その一つのとても素晴らしいことがあります。What is that? それは何でしょうか？Kirtanadiva Krishna Syam Mukta Sangha Parambrajet, that simply by chanting the name of Krishna, one can become free from all anxiety and become liberated. ただ、クリシュナの皆を唱えることで、人はすべての不安から自由になって下脱を達成することができる。That is why the message of Srila Prabhupada, anywhere he went, is to inspire people, request people to chant Hare Krishna. なので、シーラ・プラブパーダのそのメッセージは、プラブパーダがどこに行ったとしても、どこにいたとしても、その方々に
ハレークリシュナマントラを唱えるためにお願いをしました。This mantra in this age can be chanted anywhere, anytime, by anyone. It doesn't matter. American, Japanese, Russia, Chinese, German, French, anyone can chant. このマントラ、ハレークリシュナマントラはこの時代でどこでも誰でもいつでも唱えることができます。そしてインド人であろうと、アメリカ人であろうと、日本人であろうと、フランス人であろうと、ロシア人であろうと、誰にもその唱えることができます。And it doesn't matter if one is a man or woman, rich or poor, intelligent or dumb, it doesn't matter. Anyone can chant. 女性であろうと、男性であろうと、お金持ちであろうと、乏しい人であろうと、知性ある人であろうと、愚者であろうと、にかかわらず、誰でも唱えることができます。That is the special benediction of Sri Chaitanya Mahaprabhu in this age. それは、シュチャイタニャ・マハプラブの特別な恩寵です。Because in this age, there are many disturbances. Anyone can see. If you watch the news, there's all kinds of problems. There is fighting between nation to nation. There is fighting between communities. So many problems. もうこの時代でさまざまなその段階で混乱を見ることができます。例えばニュースでも見ると国の間、そしてその団体の間がいつもその戦いがあります。In the Vedas, in the Kali Santarana Upanishad, ベーダでそのカリサンタラン・ウプニシャドに it gives the history of the Maha Mantra, Hare Krishna Mantra. How did it come to this world? そのウプニシャドはこのマハマントラの歴史、このマントラはどのようにこの世界に現れたのかについて語っています。It is a conversation between Lord Brahma, the chief engineer of the universe, and his son, Narada Muni. そのことはシュ・ブランマ、この宇宙のエンジニアでいらっしゃるシュ・ブランマとそのブランマの息子、ナラダの間のその話です。Just like in your country, you have big companies, Toyota, Mitsubishi, Nissan, so many big, they have chief engineer that will be the person in charge of designing all these cars and machines. 例えば、皆さんの国で、トヨタ、日産という大きな大企業で、その車をデザインするためにそのエンジニアがいます。So in this universe, Lord Brahma is the chief engineer who creates the universe, and he gives the knowledge received by Krishna in human society, the Vedas. 同じようにこの宇宙の中にその主なるそのエンジニアはブランマです。そしてそのブランマがクリシュナから得た知識を人間のためにナラダに伝えました。So in this Upanishad, Lord Brahma is explaining Iti Shodashakam Namnam Kali Kalmasha Nashanam, that these 16 names can clear out all the difficulty and contamination of the age of Kali. そしてこの説の中でブランマがこのようにおっしゃっています。この16その名前がこのカリユガのあらゆる汚れを洗い流すことができる。And he continues, Nata Paratara Upayaha Sarva Vedeshu Drishyate, that all the Vedas, it is recommended, there is no higher method in this age of spiritual advancement than this chanting of Hare Krishna. そして、そのベダを通じて、この時代で、精神的な向上させるために、このハレークリシュナマントラを唱える以外方法はありません。
That is why Srila Prabhupada traveled all around the world. He also came to Tokyo. He なの went で、 to, go プ ahead. ラブパーダが現れて世界中を回って、そして東京にも来られました。When he went to Tokyo, he went to Dai Nihon, to make arrangement to print his books. そして東京でその大日本印刷会社に行って、本を印刷するためにその話をしました。Because originally, the Krishna book, this book, Krishna book, was printed in Japan in 1970 in Tokyo by Dai Nippon. もともとはこのクリシュナブック、このクリシュナ本は大日本という印刷会社が初めてその出版しました。Yeah, this is the life and activities of Lord Krishna. この本の中にシュクリシュナのその生涯と活動について語られています。Now, I don't know if this book has been translated into Japanese. We have in Japanese, Prabhu. Not yet? Yes, we have. We have. We in have. Oh, you have in For- Japanese. for- Very good. Very good. So we humbly recommend to anybody to read this book every day, a little bit every day, because this is the very special book of the activities of Lord Krishna. なので、私は皆さんにこのこの本を少しずつ毎日、読むためにお願い申し上げます。このクリシュナについて、とってもその特別な話があります。So if anyone has any questions, you kindly let me know. I'll do the best to answer you. Yes, Prabhu, we have a question. Yes. Prabhu, can you please read? Okay. I will read first in Japanese, then I will try to translate. 説明してくださった内容に直接関係がある。少しずれてしまった個人的な内容がある質問です。実例を装置でずっと悩んでいるを相談したいです。自分にとってグルーとは誰かという点です。So now, the first question is, so this is like with self, who is Guru? Who is Guru? So the first question is, for oneself, who is Guru? That is first question. Our position is that Prabhupada is Jagat Guru. Jagat Guru means spiritual master of the universe. Srila Prabhupada, although he is not physically present, he is always present through his instruction, his books, his teachings. Prabhupada also explained that he is present in his murti, his deity, also present in his picture. Now, this question is very controversial because there are many persons who claim that they have been appointed as gurus. Can we translate? Okay, yes, go ahead. So, 私たちがそのプラブパーダをジャガッドグルと言ってます。そのジャガッドグルとは全宇宙のグルでいらっしゃるということです。そしてプラブパーダがもちろんその物質的にこちらにいませんが、でも精神的にプラブパーダがその自分のその本、講座の中に存在しています。そしてプラブパーダが自分の写真とその心情にもプラブパーダが宿っています。なので、そのプラブパーダと違いはありません。It's important to understand that the spiritual master is always present through his instructions. 精神指導者は自分の指示によっていつも存在しておられます。このポイントを理解する必要です。Just like in Srimad Bhagavatam, the great sages at Naimisharanya asked Sutta Goswami one important question. 例えば、シリマッド・バーガヴァタムの中で、
ナイミシャラニャの聖者たちは、スードゴスワミにとても重要な質問をしています。The question was, now that Lord Krishna has departed for his abode in Goloka Vrindavan, where will one find the principles of religion? その質問は、もう今、クリシュナがその自分の住居であるゴロクランダーワンにもう帰ってしまっています。ので、もうこのダルマ、この宗教の原則はどこにいるのでしょうか。So Sutta Goswami, who was instructing all the 60,000 sages, スートゴスワミはその6万人の聖者たちにその話をしていた。So he explained, Krishne svadhamopagate dharmagyana dibi saha kalau nashta drishamesha puranarku adunoditaha. This Bhagavad Purana, or Srimad Bhagavatam, is as brilliant as the sun. そしてこのバガバット・プラナ、このバガバット・プラナは太陽のようなその明るいものです。And it has arisen just after the departure of Lord Krishna to his own abode. そして、主クリシュナが自分の住居に帰った後、このシリマッド・バガバタムが登っています。Accompanied by religion, knowledge, etc. そして宗教、知識などを一緒に持っています。Persons who have lost their vision その自分の視覚を失ってしまった人々。due to the dense darkness of ignorance in this age of Kali. このカリ時代の暗闇のせいで。shall get light from this Purana. このプラナから光を得ることができます。And Srila Prabhupada explains in his purport, says Srimad Bhagavatam is the summum bonum of life. シリマッド・バーガバタムはこの人生の最終的その結論とシリラ・プラブパダが言っています。Lord Sri Krishna personified. 主クリシュナは人格したもの。We must therefore accept Srimad Bhagavatam as the direct representation of Lord Krishna. なので、シリマッド・バーガバタムは主クリシュナの直接なその代表、現れとして受け入れなくてはなりません。One who can see Srimad Bhagavatam そして、誰かそのシリマッド・バーガバタムをこのように見れば、can see also Lord Sri Krishna in person. They are identical. そして、シリクリシュナも個人的に見ることができます。それが、シリマッド・バーガバタムとシリクリシュナが同じということです。So it is important to understand, the question is, who is Guru? There are many people who claim to be gurus, just like, go ahead. このとても重要なポイントです。このグルとは誰か。そして、たくさんの人々が自分がグルであるとその制限しています。Srila Prabhupada explained once in Hawaii on a morning walk. シリラ・プラブパダがその朝の散歩の時にこのように説明しています。Guravo Bahavo Shanti Shishya Vittapaharakaha, that there are many gurus who are very expert in stealing the wealth of the disciple. このようにその弟子の財産を盗むにとても巧みを持っているグルはたくさんいます。Then he continued, Durlabha Sadgurur Devi Shishya Shantapaharakaha, that it is very rare to find a guru who can take away the miseries of the disciple, the anxieties of the disciple. そして、その弟子の悩み、弟子の不安
弟子の苦悩を取り除くことができるグルは非常に稀です。Therefore, we say that Srila Prabhupada, through his books, his unrevised original books, is always present, and anyone can associate with Srila Prabhupada and hear from Srila Prabhupada and get enlivened by Srila Prabhupada. なので、シュラ・プラブパーダがその自分のそのオリジナル本にいらっしゃいます。そして、シュラ・プラブパーダから聞いて、その本を読んで、シュラ・プラブパーダから啓発を受けることができます。In 1975, in San Francisco, California, 1975年、そのカリフォルニアで、a reporter asked Srila Prabhupada a very important question. 取材者はシュラ・プラブパーダにとても重要な質問をしました。What will happen to the movement after you die? あなたはお亡くなりになったとき、この運動はどうなるのでしょうか。Prabhupada replied, I shall never die. プラブパーダが答えました。私は亡くなりません。Everybody laughed. みんな笑いました。Prabhupada says, I shall live from my books and you will utilize. プラブパーダがこのように言いました。私は私の本で生き続けます。そして皆さんがその本を実用化します。In the same year, in Toronto, Canada, 同じその年、同じ年でトロント、カナダで、an Indian gentleman asked Prabhupada a question. あるインド人の方がプラブパーダに質問しました。That we want to associate with you personally, like this living idea. 私たちは個人的にあなたと交際したいです。Prabhupada says, yes, that is all right. プラブパーダが、それは問題がないです。But if you want to associate with me, you read my books. そして、本当に私と交際したいならば、私の本を読んでください。In 1969 in Los Angeles, in January, その1月を1969年にこのような話がある。in Srimad Bhagavatam class on January 13th, 1969 in Los Angeles, California. ロスエンジェルス、カリフォルニアに13日、1月1969年にこのような話があります。Srila Prabhupada made a statement. What we have heard from the spiritual master, that is living. そのシリマッド・バーガヴァタムの講座に、精神指導者から聞いたこと、精神指導者から聞いたことが生きているものです。So in other words, although the spiritual master, Srila Prabhupada, is not physically present, 物質的にシラ・プラブパーダがこちらにいませんが、he's still the present guru. でも、その現在のそのグルでいらっしゃいます。In Srimad Bhagavatam, in the first canto, in the beginning, Srila Prabhupada explains. シリマッド・バーガヴァタムの第1巻の一番最初にシラ・プラブパーダがこのように説明しています。Srila Prabhupada said, he lives forever by his divine instructions. シラ・プラブパーダがその自分の神聖な、自分のその超越的な指示、指導によって生き続けます。And the follower lives with him. そしてその従者がプラブパーダと一緒に住みます。一緒に生きます。That is the dedication to the first canto of Srimad Bhagavatam that was compiled in 1962 in New Delhi, India. このことは、シリマッド・バーガヴァタム、そのニューデリー、インドで出版された
時に語られます。In 1977, prior to his departure, 1977年に、シーラ・プラブパーダがその他界する前に、Srila Prabhupada made arrangements that future initiations 後の入門についてシーラ・プラブパーダが準備をしていました。would be arranged by the via medium of Ritvik representatives. そのリトヴィックという代表によって、その入門が続く。By which people could become disciples of Srila Prabhupada. その方法によって人々がプラブパーダの弟子になれます。By the via medium of physically present representatives. その物質的にそのシーラ・プラブパーダの代表を通して、known as Ritvik representatives. その方はリトヴィック代表という名前で知られています。It is important to understand that Prabhupada did not appoint a single successor or group of successors. このポイントは非常にその理解するのは非常に大事です。シーラ・プラブパーダが誰か一人、そして、グループ、そのたくさんの人がシーラ・プラブパーダを継承して、その代表者になる、精神指導者になるということは誰にもその明示していませんでした。The false idea that Prabhupada appointed some successor gurus is a myth. そしてプラブパーダが誰か次の精神指導者になるということは本当、真実ではありません。One of the main followers of Srila Prabhupada in California in 1980そのシーラ・プラブパーダの重要なその従者、カリフォルニアで1980年で、in Topanga Canyon, California, カリフォルニアで admitted that this idea that Prabhupada appointed 11 gurus is a myth. このこと、この11人のグルがプラブパーダによって、その命じられたということは本当のことではありません。真実ではありません。And this false idea has created a lot of chaos and disturbances in Prabhupada's society. そしてこのような不確実なその本当ではないこのことがプラブパーダのその社会、教会の中でさまざまなその混乱を起こしてしまいました。It is not difficult to understand Prabhupada's instructions. プラブパーダのさまざまなそのさまざまな意思、さまざまなその指導は理解することは難しいことではありません。Our group, Hare Krishna Society and Prabhupada Disciples Association, 私たちのこのグループ、ハレクリシュナ教会、そしてプラブパーダ弟子教会、is an association of devotees dedicated to promote Prabhupada's original legacy. そのプラブパーダのオリジナルのそのレガシーを広めるための敬愛者たちの教会です。Because since the departure of Prabhupada in November of 1977, プラブパーダのその11月1977年、there have been many falsehoods propagated under the name of Prabhupada by many devotees. その後にプラブパーダの名前を使って、たくさんのその嘘が広められました。And one of the biggest problems that has happened そして、最大の問題とは
is the changing and adulterating of Prabhupada's original books. このプラブパーダのそのオリジナル本の書き換えということです。This group, Prabhupada Disciples Association and Hare Krishna Society, promotes only the original first edition non-adulterated books of Srila Prabhupada. このハレークリシュナ教会、そして、プラブパーダ弟子教会は、プラブパーダのオリジナル本、その編纂されていないオリジナル本のを広めています。Just like in India, you can buy cow milk, but you can also buy buffalo milk. Now, buffalo milk is not good for your brain. ちょうどインドで、その牛の牛乳も買えます。そして、バッファローの牛乳も買えます。でも、そのバッファローのその乳は頭によって良くないです。But cow milk is very beneficial. しかし、その牛のその牛乳はとても有益なも So の the です。teachings, the original pure teachings of Prabhupada are like cow milk. それと同じように、プラブパーダのそのオリジナル、本当のその教えは牛乳と同じようなものです。But when people change his books, adulterate his books, it is just like buffalo milk. 人々がその本を変えて変装すると、もうちょうどそのバッファローの乳に似たものになってしまいます。Now, buffalo milk looks white, it's liquid, but it has a very different effect. そのバッファローの乳は同じように見えます。白い、また液体。でも全然違う影響があります。Srila Prabhupada has given many, many instructions not to distort and change his teachings. シーラ・プラブパダがその自分の教えを変えること、そして、その指導を変えることしないために、さまざまなところでたくさんのその指示をしていました。That is why we are trying to follow that instruction very carefully. なので私たちがとても注意を払ってその指示を従おうとしています。So if anybody has any other question, I'll be more than happy to answer. Yes, Prabhu. So the question that Prabhu just read. So in continuation with the same sentence, there was a few more doubts. So Prabhu, can you please read the translated version? Okay. And please read the complete question so that Yashodanandan Prabhu can give the answer in one go. ちょっと待ってください。Please wait. Okay, so a second. So, それとことにした。So how like one becomes guru? どこからがグルーउसके पहले भी है ना, उससे पहले वाले क्वेश्चन में लास्ट सेंटेंस. そうですね。この、ビナヤク・プラブ、ニタイ・プラブは
グルーとして関わって良いのでしょうか？Vinayak Prabhu and Nitai Prabhu, should I treat them as a guru? Is it correct? What do you mean, should I train them as guru? Who is asking that question? What is that? Should I treat? So I can make it clear, Prabhu. So what the question is like, it is a follow-up question from the last question that was being asked. So a devotee is asking that Vinayak Prabhu or Nitai Prabhu, the people who are translating and organizing this session, so can I consider them as my guru? So someone is asking. Well, yes, you can accept them as Shiksha gurus. Prabhupada instructed all of his disciples to teach. Shiksha means instructing. So he wanted all of his disciples to take that position of teaching gurus. For initiation, Prabhupada did not appoint or designate any Diksha guru or initiating guru. He chose some senior disciples to carry on the process of initiation as Ritvik representative or officiating representatives. シクシャグルとして、問題がありません。シクシャグルとはその教えることを知っている方です。そしてシラ・プラブパダが自分の弟子たちにそのシクシャグルになって、この教えることを命じました。でも、ディクシャグルはシラ・プラブパダです。ディクシャ入門はこのリトゥィックという制度によって、その代表者、プラブパダのその弟子がそのリトゥィックシステムのその入門を行います。でも、そのディクシャグルはシラ・プラブパダです。It is well known to any disciple of Srila Prabhupada, any follower of Prabhupada, that throughout his teachings and instructions, he recommended everyone to become educated, trained, and learn the science of Krishna and act as guru in the sense of Shiksha guru. シラ・プラブパーダのその従者の中でも、誰でもこのことを理解しています。シラ・プラブパーダの望みは、シラ・プラブパーダの本を読んで、このクリシュナ意識の哲学を理解して、誰でもそのシクシャグルになることができます。そのシクシャグルはこのクリシュナ意識のことを教えるという。So the answer to this question is yes, these two devotees can act as Shiksha gurus and instruct you about Srila Prabhupada. なので、その質問の答えは、はい、そうです。この2人の敬愛者がシクシャグルとして関わって良いです。そして、シラ・プラブパーダの教えを教えることができる。But the actual authority, the actual absolute authority is Srila Prabhupada. しかし、絶対的な権威、絶対的なその権力がある方はシラ・プラブパーダです。Anyone can teach according to their realization, according to the level of understanding. 自分の理解した範囲、そして自分の啓発に関わって誰でも教えることができます。Just like if you go to university, they have professors, PhD professors. 例えば、大学に行くと、その博士の教授がいます。But sometimes an experienced advanced student will act as an instructor, not a professor, but an instructor. 時々、その経験ある発達したその弟子が生徒がその指導者として、行動します。でも教師になれません。If any devotee emphasizes or instructs to accept Prabhupada as the actual guru,
どんな敬愛者でもこのシラ・プラブパーダを本当のグルとして、受けることを指示している方。then he's doing valuable service. その方が本当の価値のある奉仕をしています。The problem in our movement since 1977私たちの運動の中でのその問題は、その1977年後、is that certain senior disciples disobeyed and disregarded Prabhupada's instructions about initiation. そのある先輩のプラブパーダのその先輩弟子がプラブパーダのその指示を無視してしまいました。In 1977, in the last few months of Srila Prabhupada's manifested presence, 1977年のそのプラブパーダが他界する前のその最初の月で、Prabhupada left all instructions for management, the book printing, the management of the society. プラブパーダがその教会の管理、そして本の出版といったさまざまなことについてたくさんの指示を残しました。The only written directive which he has given with regards to future initiations そしてその将来の入門についてもその書き残しました。was given on July 9th, 1977. 9日、6月1977年。In a letter to the whole society. 全この教会にその手紙を渡しました。He delegated 11 disciples to act henceforward in the future as Ritvik representatives. そして11人の弟子たちをそのリトヴィック代表として命じました。And instructed that all initiations would be conducted on his behalf, and the disciples would be disciples of Srila Prabhupada. そしてその後のすべてのその入門はプラブパーダのその代理で行われます。そして入門を受けた弟子たちがすべての人はプラブパーダの弟子になります。This instruction is still being followed by the Hare Krishna Society and the Prabhupada Disciples Association. その指示は今でもこのプラブパーダ弟子協会、そしてハレクリシュナ協会が従っています。So we thank you very much for attending this session. We will have some more sessions in the future. And if you have other questions, you can send them to Vinayak Prabhu and Gaur Nitai Gaur Prabhu, and we will do the best that we can do. Hare Krishna, domo, arigatou gozaimasu. Hare Krishna. Hare Krishna. 最後まで来てくださって皆さんありがとうございました。あとも質問があったら、ビナヤクプラブまた私のところにお答えいただければ幸いです。Thanks everyone for participating. ご参加していただき皆さんありがとうございました。Hare Krishna, Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you, Prabhu. Thank you very much, Prabhu, for the nice class today, and also answering very patiently to our questions. So, just one question was left that I can send you on email so that we can get your answer. I will extend a little bit. You can give me the question. I'll stay a little longer. Okay, Prabhu. So, this one question was, this is the last one. So, I will request Yogi Prabhu to please read this whole question in one go instead of reading in parts. Okay.
because they are very difficult. So that's why. Okay, we completed this question. So next. どこからがグルになるかわからない。From where Guru is becoming, I don't understand. Then, それと人に従ってはいけないと条項。プラブパーダに従うというところと一致した。プラブパーダの説明に従う。I can read the software translation and you can tell me whether correct it's in perfect English, or yes. not. Okay, so Prabhu, the question is that generally that she is asking that generally there is a question that from where does the guru comes in? Usually there is a widely popular notion that we have to follow some living person. And about following Prabhupada, so is it the same as following his instruction? Like he thinks that we should follow the teachings or qualities of Prabhupada, but she feels that there is an element of following a person or a living person. So is this the proper translated, Prabhu? Yes. So she is also saying that she cannot feel that she feel that she cannot meet Krishna with that idea. Is this the proper translation, Prabhu? Yes. So yeah, so the question is mainly about whether the living proximity, that from where does the guru comes in, and how can we associate with Srila Prabhupada or understand Srila Prabhupada without any living proximity or physical proximity? Well, that's a good question, a very important question. Srila Prabhupada, in one of his conversations, explained that if you are very sincere, Krishna will send you a guru. シラ・プラブパダがあるその会話に語りました。皆さんが本当に真剣でいれば、クリシュナがグルを送ります。In the Chaitanya Charitamrita, it is explained, Guru Prasada Pai Bhakti Lata Beach, by the mercy of Guru and Krishna, one obtains the seed of bhakti. グルの慈悲によってある人は、グルとクリシュナの慈悲によってある人は、このバクティの種をもらいます。In order to understand spiritual life, one has to accept a bona fide guru. そして、この精神的な生活を理解するために、相信相明なグルを受け入れなくてはなりません。So the question comes, why does a person need a guru? なので、その質問がこのように伺います。なぜ人がそのグルが必要なのか。And the answer is to receive transcendental knowledge. 答えは、精神的な、超越的な知識を得るため。If one is serious about solving the problems of life and understanding spiritual life, he has to accept a bona fide, self-realized, pure devotee spiritual master. ある人は人生の問題を解くため、そして精神的な知識を得るために真剣であれば、その相信相明な純粋な敬愛者をグルとして受け入れなくてはなりません。When you are reading Prabhupada's original books, you are directly associating with Prabhupada. プラブパーダのそのオリジナル本を読むときに、皆さんがプラブパーダと直接交際をしている。And the function of Prabhupada's disciples is to help you link with Srila Prabhupada. そしてそのプラブパーダ弟子、その教会のその仕事は皆さんのプラブパーダとつながることです。
in 1969 in London, England, John Lennon with the Beatles met with Srila Prabhupada. そのランドンで1969年にジョン・レノンがプラブパーダに出会いました。And the question was raised, how do we know who is the bona fide guru? そこでその質問がありました。どうやってその本当のグルは誰だろうと知ることができます。Srila Prabhupada requested one of his disciples to answer the question. シラ・プラブパーダが自分の弟子に答えるために指示しました。So one disciple answered, find that person who is the most addicted to Krishna. そしてその中であるその一人の弟子がこのように答えています。クリシュナに最もその引き込まれている方を見つけてください。So my answer is, now in this current situation, find these devotees and followers of Prabhupada who are the most addicted to promoting and emphasizing Prabhupada. なので、そのシラ・プラブパダのこの運動を広めるため、シラ・プラブパダに最も魅了されている方を見つけなくてはなりません。That will be the answer to your question. それがその質問の答えです。But if somebody, the point is, approaching a guru means one should know, just like if you want to buy gold, you have to know what is gold, how to test the gold. Otherwise, you may be cheated. このグルに近づくというは、例えばその金を買うために、金とは何か、それを理解しなくてはなりません。その金の理解がなければ騙されてしまいます。So the real test is one has to accept a Mahabhagavata, a topmost devotee as guru. その本当のその試しとは、人はマハバーガバタ、その最も偉大なる敬愛者をグルとして受け入れなくてはなりません。Now, this is a long discussion, which we can discuss at some other time, and this is a very important point, which we can discuss in further detail next time we have another session. And I thank you very much for raising these important points. So I will take your leave. Prabhupada, is there any way to have a kirtan from Prabhupada? Is Venkat Bhatta Prabhu there to do a kirtan? I can do. Oh, very good. So, thank you very much, Prabhu, for coming and taking our doubts and taking your time for Thank you very much. Making us understand this nice philosophy of Krishna consciousness and also that the desire of Srila Prabhupada or the system of Srila Prabhupada. So devotees come up with these questions quite often. So whenever they have questions, I would because most probably after viewing the recording of our session, they'll come up with more questions. So I would send it to you and you can answer them afterwards. So for today, we are completed. So we can complete by just having a short kirtan of Srila Prabhupada. Excellent. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna. Hare
Very good, Prabhu. Hare Krishna. So thanks everyone for participating. We will resume. If you have any questions, please send them to Vinayak Prabhu or Nitai Gaur Prabhu. We'll do the best to answer your questions. And we hope everybody has a good evening. And arigatou gozaimasu. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Hare Krishna. Krishna. Thank you. じゃあ皆さん、なんか素晴らしい